með það sem gekk á leiknum. Jafntefli er ekki bara frábær úrslit. Jó, ég held að hann alltaf eftir að við mistum hann út af það. Held ég að 0-0 sé bara nokkuð góð úrslit frá okkur og nú þurfum við bara eitt mark úti og alltaf reynir að draumurinn komi að verðin að raumurum líka. Nú, hvað varst þið liðið að gera verið í dag? Náttúrulega verðum bara mjög vel og við gáum lítið að færi maður, kannski eittu að færi sem þeir áttu, Hannes varði vel og hérna, ég heldur hann bara að verjast vel og þetta áttum við einhver svona nokkuð ágætis færi sem við geta klárað en hérna, það gekk ekki í dag. Lítið að færi maður kannski í leiknum bara heldur? Já, ég held að hann alltaf var bara svona enginn að taka sjensa og kannski þeir líka sátti mér 0-0 og vilja klára þetta heima en við leiðum það ekki, því ekki að gerast. Í seinni leiknum og kannski hver mínúta sem líður og markalaust er þá, einhvern veginn hjálpar það okkur? Já, þeir þurfum bara að taka sjensan og... Já, algjörlega, ég meina, við fyrir bara út þarna með fullu sjálfstraust og ég meina, ef leikur nefndar 1-1 í aftefli þá eru við konur áfram hérna að við hérna viljum bara komast að HM, það klart. Það verður allir vera sama máli að ja, dómarinn, hann átti ekki góðan leik, til ég að taka undir það? Já, hann var frekar dapur í dag held ég og held að flesti séu á því en það er bara, getum ekkert gert í því og svona var hann bara og hef vinn að núlum sem bara nokkuð gott. Settu kannski svip á leikinni sem meðstu á kolfinu, vonum að þau séu ekki alvarleg? Já, algjörlega vonum að þau séu ekki alvarleg en það var mistið sér mjög illa þarna og verðum bara að sjá hvað gerist. Þessi leiku tekur miklu orku, verða menn klárar að þriðjudaginn? Það er náttúrulega, menn eru 90 mínútur frá HM, þá er ekkert annað en búið en að vera klárað að þriðjudaginn. Menn eru þreyttir, það er aðrenalínið sem tekur á síðustu mínútunum? Já, þú bara hleypur að vera lappirnar og hvílið í senna.